Республика хыпарсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Вӗрентӳпе ҫул-йӗр пахалӑхӗ тивӗҫтермест. Республика Пуҫлӑхӗ ҫынсене пӑшӑрхантаракан ыйтусене хуравларӗ. Ӗҫмелли шыв вараланнӑ. Ейӳ пирки Етӗрнере пурӑнакансен кранран таса мар шыв юхать. Психологсемпе педагогсем малта. Пулас вӗрентекенсен студентсен ҫуркунни вӗҫленчӗ. Патӑрьел районӗнчи пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан пӗрремӗш вӑтам шкулта ачасем икӗ сменӑпа вӗренни йывӑрлӑхсем кӑларса тӑратать. Ҫак ҫитменлӗхе татса парасса ашшӗ-амӑшӗ те, вӗрентекенсемпе ачасем те кӗтеҫҫӗ. Пӑшӑрхантаракан ыйтупа вӗсем Михаил Игнатьев патне килчӗҫ. Республика ертӳҫи паян Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн Чӑваш Енри йышӑну пӳлӗмӗнче халӑхпа тӗл пулчӗ. Патӑрьел районӗнчи икӗ ача амӑшне Алевтина Михайловӑна пӗрремӗш вӑтам шкулта иккӗмӗш смена йӗркеленни пӑшӑрхантарать. Хӗллехи вӑхӑтра уйрӑмах кансӗр тет вӑл. Пирӗн шкулта кӑҫал ачасен йышӗ питӗ нумай пулнипе иккӗмӗш смена уҫӑлчӗ. Ҫавӑнпа та ачасене вӑл йывӑр, ашшӗ-амӑшӗсене те йывӑр. Тахҫан илтнӗччӗ, пирӗн Патӑрьелӗнче тахҫан ача сачӗ пулнӑ ҫурта шкула параҫҫӗ тенине. Вот эпир ашшӗ-амӑшӗсем, ашшӗ-амӑшӗсем те, учительсем те пурте сире ыйтасшӑн ҫав ҫурта юсаса кӗҫӗн классем валли уйрӑм ҫурт тума вӗренмелли пулмасть-ши тесе. Питӗ шанасшӑн эсир пулӑшасса. Иксӗмӗр халь миҫе ача вӗрентӗн? 120 ача. 120 ача. Шкулӗпе 1100 ача. Республика Пуҫлӑхӗ ку ыйтӑва пӑхса тухнине пӗлтерчӗ. Пӗтӗмӗшле ҫурта реконструкцилеме 69 миллиона яхӑн укҫа-тенкӗ кирлӗ. Кӑлтӑксем пулмасан Ҫӗнӗ ҫул тӗлне пуҫламӑш классенче вӗренекенсем уйрӑм ҫурта ҫӳреме пуҫлӗҫ терӗ. Николай Васильев Шупашкара Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи пысӑках мар Хурапха ялӗнчен килнӗ. Пӗтӗмӗшле илсен лару-тӑру чиперех тет вӑл. Анчах та таса шывпа йывӑрлӑхсем пурри ял халӑхне пӑшӑрхантарать-мӗн. Ҫавӑнпа та паян чылайӑшӗ пусӑсемпе усӑ курать. Таса шыв программи пирӗн республикӑра давно пырать ӗнтӗ. Но пирӗн халӑх та Хурапха ялӗсем ҫавна кӗтеҫҫӗ. Республика Пуҫлӑхӗ шыв пахалӑхӗнчен ҫын сывлӑхӗ килнине палӑртрӗ. Ҫавӑнпа та пысӑк ял-и, пӗчӗк-и пур ҫӗрте те ҫитес вӑхӑтра ку ыйтӑва татса памалла терӗ. Ҫынсем пурӑнас пулсассӑн унта шывӗ те пулмалла, ҫулӗ те пулмалла. Ҫавӑнпа сире мӗн шантарса каласшӑн? Паянхи куна проект-смета документацие туса пӗтернӗ. Унта аукционсене пирӗн бюджет укҫинчен яланах аукцион объявить тумалла. Как раз развитие, устойчивое развитие сельских территорий килекен укҫа-тенкӗ. Ҫавна майӑн аукционӗнче чипер йӗркеллӗ подрядчик пулсассӑн кӑҫал хӗлле валли ноябрь уйӑхӗнче ӗҫне туса пӗтермелле. Етӗрне районӗнчен инҫех мар вырнаҫнӑ Стрелецкинче тӗпленнисем ялта тротуар туса пама ыйтаҫҫӗ. Улатӑрсем сыватмӑш юсаса ҫӗнетессе кӗтеҫҫӗ. Михаил Игнатьев кашнине пулӑшма май тупма шантарчӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Дмитрий Ковалев, Александр Петров. Ака уйӑхӗн 19-мӗшӗнче Крымра тӑваттӑмӗш экономика форумӗ уҫӑлать. Унта Чӑваш Ен делегацийӗ те хутшӑнӗ. Паянхи кун тӗлне икӗ республика суту-илӳпе экономика, наукӑпа техника, Социаллӑ пурнӑҫпа культура енӗпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлет. Пирӗн тӑрӑхри ӑнӑҫлӑ аталанса пыракан предприятисем промышленноҫ продукцине тата ытти тавара Крым Республикине ӑсатаҫҫӗ. Чӑвашторгтехника предприяти тӗслӗхрен апат-ҫимӗҫ хатӗрлемелли, упрамалли тата тӗпелте усӑ курмалли оборудованипе тивӗҫтерет. Чӑвашторгтехника калӑплакан продукцие паян Раҫҫейре ҫеҫ мар, Филиппинӑра, Малайзире, Сингапурта, Швецире, Израильте тата ытти ҫӗршывсенче анлӑ усӑ кураҫҫӗ. 2014-мӗш ҫултанпа асӑннӑ пӗрлешӳ Крым Республикипе килӗшӳ тунӑ. Ҫапла 100 ытла шкулпа ача садӗнчи апатлану блокӗсене ҫӗнетме пулӑшнӑ. Кӑҫалхи тӗллевсем тата та пысӑк, вӗрентӳ тытӑмӗнчи учрежденисене ҫеҫ мар, санаторисемпе профилакторисене те тӗпелте усӑ курмалли оборудованипе тивӗҫтерме палӑртнӑ. В 2014 году мы просто подарили одну школу. 2014 ҫулта тӗслӗхрен Крымри пӗр шкула эпир парне тума шутларӑмӑр. Пӗр миллион тенкӗлӗх кухня оборудованийӗ ярса патӑмӑр. Ун чухне, паллах, йывӑр лару-тӑруччӗ унта. Чӑвашторгтехника пӗрлешӳ апатлану тытӑмӗнче 60 ҫула яхӑн ӗҫлет. Республикӑпа Раҫҫей бюджетне те пӗрлешӳ самай тупӑш кӳрет. Кунта сивӗтмӗшсемпе кӑмакасем, газ плитисемпе чашӑк-тирӗк ҫӑвакан машинӑсем тата ытти хатӗрсем калӑпласа кӑлараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Юлия Важенина, Борис Андреев. Атӑл леш енӗ илемлӗ вырӑн. Хитрелӗхпе пӗрлех этеме пурӑнма хӑтлӑх та кирлӗ-ҫке. Хальлӗхе вара йӑлӑм илемлӗ тавралӑхпа ҫеҫ илӗртме пултарать. Газ ҫукки ҫӗнӗ ҫуртсем тӑвассипе те чарса тӑрать. Кӑҫал Сосновка поселокне кӑвак ҫулӑм илсе ҫитерме тӗллев лартнӑ. Унпа ҫыхӑннӑ ӗҫлӗ ыйтусене правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура ҫутса яврӗҫ. Регионти строительство министрӗ Владимир Михайлов каланӑ тӑрӑх, Атӑл леш енче ӗҫсене икӗ тапхӑрпа пурнӑҫлама палӑртнӑ. Пӗрремӗш тапхӑрта 2018, 2020 ҫулсенче Атӑл леш енчи ялсемпе поселоксенчи социаллӑ объектсем патне ҫут ҫанталӑк газӗ ҫитермелле. 2021, 2030 ҫулсенче вара пурӑнмалли ҫуртсене. Кӑвак ҫулӑм кӗртессипе «Газпром» компани яваплӑ пулӗ. Тӗп хула администрацийӗ подряд организацине палӑртма уҫӑ аукцион ирттерессине пӗлтернӗ. Пурнӑҫа кӗртмелли ӗҫсен хакӗ 437 миллион тенкӗпе танлашать. Конкурсӑн пӗтӗмлетӳ ӗҫӗ ҫу уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗ тӗлне хатӗр пулмалла. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Атӑл леш енче пурӑнакансем патне кӑвак ҫулӑм илсе пырасси паянхи пӗлтерӗшлӗ ӗҫсенчен пӗри пулнине палӑртрӗ. Ку чи малтанах экономикӑна хӑват парать, инфратытӑма аталанма та пулӑшать, терӗ республика ертӳҫи. Газ кӗртессипе ҫыхӑннӑ ыйтусене вӑхӑтра татса пама ятарлӑ штаб та йӗркелӗҫ. Йӑлӑмри картишсене хӑтлӑх кӗртесси те тимлӗхре. Хӑтлӑ тавралӑх программӑпа килӗшӳллӗн ача-пӑча лапамӗпе ҫулсене юсамалла, урамсене ҫутӑпа тивӗҫтермелле. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Алексей Табинов, Игорь Зверев. Ейӳ сарӑлнӑран Етӗрне ҫывӑхӗнчи Полянка ялӗнчи ҫӑлсем вараланнӑ. Хулара пурӑнакансен ӗҫмелли шыв пахалӑхӗ чакнӑ. Тӗрӗслев кӑтартӑвӗсем тӑрӑх шыв ӗҫме юрӑхсӑр. Етӗрнере пурӑнакансен кранран таса мар шыв юхнине Роспотребнадзор ӗҫченӗсем вӑхӑтра тупса палӑртнӑ. Кун пирки халӑха тӳрех массӑллӑ информаци хатӗрӗсем урлӑ хыпарланӑ. Етӗрне район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Андрей Сафронов хальхи вӑхӑтра шыва тасатас енӗпе мӗн-мӗн тунине пӗлтерчӗ. Хулари ача сачӗсемпе сыватмӑшсене лавккари шывпа тивӗҫтереҫҫӗ. Шкулта вара уроксемпе тӑхтавсем вӑхӑтне чакарнӑ. Инфекци лекес хӑрушлӑх пуррине шута илсе йывӑрлӑхран тухиччен Роспотребнадзор ӗҫченӗсем халӑха туяннӑ е вӗретнӗ шывпа кӑна усӑ курма сӗнеҫҫӗ. Ҫавна кура лавккасене ытти чухнехинчен самай ытларах шывпа тивӗҫтереҫҫӗ. Паян Чӑваш Республикин Сывлӑх сыхлавӗн министерствинче те ҫак ыйтупа васкавлӑ канашлу ирттерчӗҫ. Специалистсем каланӑ тӑрӑх, таса мар шывпа пӗрле этем кӗлеткине тӗрлӗ чир-чӗр лекме пултарать. Хальлӗхе ку сӑлтавпа аптӑранисем пулман-ха. Анчах та таса мар шывпа усӑ курма тивнӗ пулсан е сывлӑх улшӑннине туйсан тӳрех сиплев ҫуртне пыма сӗнеҫҫӗ тухтӑрсем. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Сергей Исаев. Шанчӑклӑ юлташ темле мулран та хаклӑрах. Тусу этем пулсан та, йытӑ пулсан та. Кил-ҫуртсӑр тӑрса юлнӑ анчӑксем шанчӑкне ҫухатмасӑр пулас хуҫисене кӗтеҫҫӗ. Шупашкарти чӗрчунсене пулӑшакан центр тӑватӑ ураллӑ туссене хуҫаллӑ тӑвас тесе черетлӗ акци ирттерчӗ. Ку Робин ятлӑ. Йытӑ виҫӗ ҫулта. Анчах та вӑл хуҫасӑр тата килсӗр-ҫуртсӑр. Ҫапла пулать, ҫынсем хӑйсен йыттисене пӑрахаҫҫӗ. Кун пирки калама та хурлӑхлӑ. Хуҫасӑр чӗрчунсене пулӑшакан центр пурне те йышӑнать. Халӗ Робин тата унӑн тусӗсем кашни кунах тутлӑ апат ҫиеҫҫӗ, вӗсен пурӑнмалли кӗтес те пур. Анчах та юратнӑ кил хуҫин ӑшшине нимӗн те ҫитмест. Хуҫасӑр чӗрчунсен ҫемьесене лекме шанчӑк пур. Кунашкал акцисен вӑхӑтӗнче йытӑсемпе калаҫма, вӗсен кӑмӑл-туйӑмне пӗлме пултаратӑр. Пур чӗрчунӑн та ветеринари паспорчӗ пур, вӗсене прививка тунӑ. Акци кунӗнче тӑватӑ йытӑ ҫури хуҫаллӑ пулнӑ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Андрей Шоклев. Чӑн-чӑн ҫуркунне тинех ҫитрӗ. Студентсен те чи кӗтнӗ уявӗ вӗҫленчӗ. Икӗ уйӑх аслӑ шкулсенче ӑс пухакансем куракана тата тӳресене тыткӑнлас тесе тӑрӑшрӗҫ. Пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университетне пулас вӗрентекенсен фестивалӗн гала-концертне ҫитсе килчӗ. Пӑлхануллӑ самантсем, ҫӗрӗпе ҫывӑрман каҫсем тинех хыҫра. Пур факультет та хӑй пултарулӑхӗпе паллаштарнӑ. Чи хитре тата тӗлӗнтерекен юраташа пӗр концерта пухнӑ. Шкул умӗнхи тата юсану педагогикипе психологи факультечӗн хӗрӗсем чӑваш ташшипе савӑнтарчӗҫ. Ҫурхи илем номерпе чи лайӑх халӑх ташши номинацире мала тухрӗҫ вӗсем. Туйӑм кӑшӑлне ыталать тӗнче, ҫӑлтӑрсем хӗлне савнӑ каҫсенче. Аслӑ шкулӑн ют ҫӗршыв ушкӑнӗн каччисем вара лезгинкӑпа куракансен кӑмӑлне ҫӗклерӗҫ. Каччӑсене пӗрле вӗренекен хӗрсем ятарласа тум ҫӗлесе панӑ иккен. Ӳнерпе музыка вӗрентӗвӗн. факультечӗ паянхи пурнӑҫ ҫутинче хамӑр чунлӑха, уйрӑмлӑха ҫухатас марччӗ тесе тӑрӑшать. Ҫакна яш-кӗрӗм тӗрлӗ хайлав сӑнарӗсем урлӑ кӑтартать. Яланхиллех мода театрӗпе тӗлӗнтерчӗҫ ҫамрӑксем. Ку енӗпе вӗсене ҫитекенни пулмарӗ. Технологипе экономика факультетӗнче вӗренекенсем вара ҫылӑхсене сӑнлакан тумсем хатӗрленӗ. Вӗсем «Костюм театрӗ» номинацире иккӗмӗш пулчӗҫ. Ҫыннӑн усал енӗсене тӗп тумалли пирки чӑваш тата вырӑс филологийӗн факультетӗнче вӗренекенсем те шутлаҫҫӗ. Фестиваль пӗтӗмлетӗвӗпе вӗсем чи лайӑх режиссура кӑтартса иккӗмӗш вырӑна тухрӗҫ. Ҫӗнтерӳҫӗ ята вара пулас психологсемпе педагогсем тивӗҫрӗҫ. Вӗсен «Ё саспаллие» тата алфавит пӗлтерӗшне халалланӑ спектакльне чи лайӑх сценарий тесе ҫирӗплетнӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Алангина, Галина Титарчук, Александр Петров. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр, тепре тӗл пуличчен.